Асхыс аймаандағы Ис пилтіріндегі ортымах школада пӱӱлгі ӱгредіг чылында 140 олған піліс алча. Ол санда пастағы классха 16 пала килген. Школа тимнегліг группазар читі иркеҷек чӧрче. Пеер тӧрт аалдаң 30 ӱгренҷіні тартчалар. Ол санда Сафроннар, Ташты пилтірі, Хызыл Ағбан ааллардаң паза Сартых станциядаң. Оларнаң тоғынча 22 ӱгретчі. Пӱӱлгі ӱгредіг чылында мында наа ӱгретчі Ольга Сагатаева істенче. Ол орыс тілі паза литература уроктарын апарча. Пылтыр ол ХГУ-ны тоосхан соонда Таштыптағы училищеде істеніс чолын пастаан. Анда ол студенттерге ідӧк орыс тілі паза литератураҷа піліс пирген. Итсе анда ағаа улуғарах олғаннарнаң тоғынарға киліскен. Мында ол 6, 8 паза 11 класстардағы ӱгренҷілернең хынып тоғынча. Школа минің кӧңніме кірче. Иң не ӧрінчем мин палаларға, минің, ниме, уғаа мындағ ачых-чарых, хыйға, хынығ палаҷахтар. Мин мында тоғынчам палалардаң ла, кӧңнімге кірче. Уроктар иртче хынығ, аймах-пасха материал тимнепчебіс, ниме, чтоб уроктар аймах-пасхача ирткен. Чиит ӱгретчі Ольга Сагатаева ӱгредиин тоосхандох істеніс чолын пу школада пастирға сағынған полған, че киліспин парған. Амды пір чыл пазынаң ағаа мында орын табылды. Аймах частығ палаларнаң тоғынарға, оларға піліс пирерге аның чӱреене тың чатча. Ағаа хоза чиит специалистке сағамғы школада толдыра кӱснең тоғынарға прай истіг оңдайлар пар. Ис пилтіріндегі школада ӱгретчіге прай ниме пирчелер. Полған ла ниме, ӱгретчінің пар позының ноутбугы, ол ноутбукты пирче школа. Пар мультимедиялар аймах-пасха, піс анда учительский дал полчабыс. Ниме, учебниктер, библиотека мында пар, прай ниме пар ох. Школа ӱгренерге палаларға прай ниме пирче. Ӱгретчі Ольга Сагатаева Ис пилтірі аалда сағам кізі чуртында чуртапча. Пастап ол тоғызына кӧнігіп аларға пӧгін тутча. Соонаң киліссе, мындох пос туразына читіп аларға ізенче.